Hun ṭha Lalpan a mi pek a hi. Vawizan Good Friday zan chanchin ṭha Pathien thutak hril thei ding le mani um hmun senga lo ngaithla thei dinga zan hun ṭha Lalpan mi pek leiin hun mi petu Pathien hming chu tharin inpakin um sien la. Vawizana Pathien thutak ei hang innghatna ding, ei hang suklang nuom chu Chanchin Ṭha Luka bung 10 chang 30-a inthoka chang 34 chen kha ning a ta. Thupuiin ei hang hmang nuom chu Thuthlung Thar Maicham Inthawina ti hi vawizana thupuia ei hang hmang nuom chu a nih. Pathien thutak tiemin lo hang ngaithla ngei ei tih. Isu'n a dawn a, mi tu amani Jerusalem khuoa inthokin Jeriko khuoa a fe ding a na, suomhmanghai an tuokpui ta hlau a. Chuhai chun a silfen an hlip pek vawng a, an vuok hrep a, thi vang vangin an fesan ta a. Chun thiempu tu amani chu lampuia chun a zu fe pal a, a hmu phing le lampui sir khat tieng a hel el ta a. Chun chuong ang bawkin Levi chi mi pakhat khawm chun chu hmun chu a hung tlung a, a hmu phing le lampui sir khing tieng a hel ve ta a. Amiruokchu Samari mi tu amani an zin fe hin a umna chu a hung tlung a, a hmu phing le a lunginsiet ta em em a, a kuoma a va fe a, a pawpahai chun hriek le uain dam a nal a, a tuom a, ama sabengtung chunga an chuongtir a, khuolbuka a fepui a, a enkawl ta a. Pathien thutak ei tiem chu Lalpan ei chan senga dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Chanchin Ṭha Luka bung 10 chang 30-a inthok hin, 3-a inthoka chang 34 sung hin, Samari mi ṭha tekhin thu ti hi ei Bible-in a mi hril a. Mi tu amani Jerusalem-a inthokin Jeriko khuoa a fe ding a na, lampuia suomhmanghai a tuok a, an vuok hrep a, a silfenhai an hlip pek a, thi vang vangin an maksan a, a ta. Vawizan hin hieng ang zawngin sermon hi zuk la inla ka nuom a. Jerusalem le Jeriko inkara suomhmang tuok ang elin, Eden bawsietna leiin ei thlatuhai chu Eden huona suomhmang an tuok a, suomin an um a. Muolpho taka um le saruok an ni tihai an hung inhriet suok a. Santu nei ta loin ṭi dawr dawr le inzak dawr dawrin chu hmuna chun an um a. Lalpa Pathien chu zantieng ni nem a huona a zu fe a, Adam khawlam i um a, a hei ti khawm a. Huona i ri ka hriet a, ka ṭi a, kan bi ni, a ta. Suoma um ta saruoka um an na, saruoka um hrim hrimin zak lo an um naw a. Muolphona ngirhmun ni tlat leiin tuom mawi ṭul an nih. Jerusalem khuoa inthoka Jeriko khuoa fe pa hin suomin a um a, suomhmang an tuokpui a. A silfen neisun an pawt thler pek a, saruokin an sie a. A tuom ding awm pakhat khawm an um ta naw a. Chuleiin chun ei Bible khawmin a hril a. Chuongchun Adam le Evi chu suol tieng an mit a hung var khan saruok an ni tiin inhriet a. An silfen dingin theichang hna an siem a, an inbel ta a, tiin ei hmu a nih. Mi saruokin a um phat phat chun inthup mawina ding a zawng hlak a. A thei tawk mihriem khawma theichang hna zakuo ding le silfen dingin a mei khawm a. Sawt dei lo ding khawm ni sien, sawt nawte sunga himna ding le saruok inthupna ding le inkhum mawina dingin a thei ang tawk tawka a saruokna thup mawi a tum a. Vawisunin thlarau tienga ei saruokna, santu nei loa mihriem ei umna ruok hin chu, ei saruokna hin inzakna a hring suok ta naw a. Ei thawrawnna le ei pek tamna hin ngaiṭhatna mi siem pek a tum ta tlat el hi. Saruok, inkhum mawi, tuom mawi, ei ṭulna tak hi Thlarau Thienghlimin vawizan hin kohranhai mi hril hriet thar sien ei hang nuom tak zet el chu a nih. Chuongchun Eden huona inthokin Pathienin a mihriem siemhai kuoma hnawt suok ang khan, eini hi khawvela umhai santu nei ta loin hieng hin ei hang um a. Zawlnei Isai ziek ei hang en lem chun, i tienga ṭhangtu khawm an um naw a, in palaihai khawmin an suksuol ta a ti thu ei hmu a. Ei tienga ṭhanga mi sansuoktu ding le mi tuom mawitu ding pakhat khawm an um tak naw thu mi hril a nih. A bikin chang 31-na hin ei hang tiem chun, thiempu pakhat chu lampuia chun a zu fe pal a. Nisienlakhawm a hmu phing le lampui dang tieng a hel el ta a. Lampui sir khat tieng a hel el ta a ti ei hmu a. Thuthlung hlui huna chun thiempu chu Levi chihai an na. An sinthaw tak chu ran thisen chawia hmun thienghlima inthawina thisen van hlan hlak an nih. Ran thisen hmun thienghlima an inhlan a, ran taksa khawhnawma an pei a. Ran an hang that ding reng reng chun suksuoltu hming an lam a, chu suolna po po chu chu ranin a phur theina ding chun, chu ran chunga chun suksuoltupa, bawsetupa chun a kut an nghat a. Chuongchun chu ran chun a suol a phur ta tina a nih. Thiempuhaiin an thaw tak chu ran thisen chawia hmun thienghlima inthawi rawngbawlna a nih. Chu chu thuthlung hlui, thuthlung maicham hmasa ei ti kha a nih. Chu laia chun Levi chihai chun chu sin chu ngawr taka an thaw ding a ni leiin, Pathienin a mihai kuoma, nangni laia Levi chihai chu ngaitha naw ro a ti khan, anni chu Kanaan rama khawm chanvo pe ve naw ti ni va. Lalpa Pathien hi an rochan a ni lem ding a nih. Lalpa Pathien rochana neituhai chu Levi chi thiempuhai an nih. Krista thisen zara thiempua a buotsai ta nang le kei, ei rochan um sun chu Lalpa Pathien hi ni leiin a hming inpakin um raw se. Chuleiin chun thiempu chun ran thisen a chawi a, hmun thienghlima a lutpui a. Hebrai bung 10 chang 12 ei hang tiem chun, thiempu tinin kawla nisa suok zuiin suol zuiin inthawina an inhlan hlak haia chun, suolhai sukbo thei a ni si naw a, a ti thu ei hmu a. Thiempuin kawla nisa suok a zui a, nisa tla a, a zinga nisa suok a zui nawk a, an thawi ngat ngat a. Nisienlakhawm suolhai hi sukbo thei a lo ni naw leiin, thuthlung maicham hmasa, Bethela inthawina, Gilgala inthawina zozai kha an thawi an teima a, suol sim tumna um chuong naw leiin ei Pathien ka nghawk zo a nih a ta. Sim tieng zawlnei Isai kuoma chun, Bethela fe naw la, Gilgala fe bawk naw rawh, mi rimsihai kuoma fe lem rawh, a ta. Chuong ang bawkin hmar tieng zawlnei Amos kuoma chun hieng hin a ti a, in inthawina zozai ka nghawk zo a, in inkhawmpui ursunhai khawm hi ka ngai thei naw tawp a nih, in ruoiṭhenahai, in chawlni inserhai, a ti thu ei hmu a. Bethel le Gilgala fe chu suol inthawi dingin an fe a. Mihriem Naupa Lal Isu kuoma ruok chun Bethel le Gilgala a tir ta naw a. Mi rimsi bohmanghaiin Zion panna lamlien ei hmu thei nawna dingin, a Kalvari, a thisen ngeia Kalvari maichama sukdama ei um theina dingin, thuthlung thar maicham, ama taksa le thisen ngeiin ruoi lungsiet um tak el chu mi buotsai pek ta nih. Hallelujah. Ei Pathien hming inpakin um raw se. Chuleiin chu thiempu rawngbawlna chun a kutin ran thisen a chawi a, chu ran thisen chun kum khat ni tina suksuoltuhai suksuolna Pathienin a ngaidam hlak a. Edena bawsietna suol tak chu ran thisenin a ngaidam thei naw leiin, Thiempu pakhatin suohmangpa chu a hmu a, a hel angin, thiempu kuta ran thisen chun Eden natna paihai chu a mi hel a, ei damdawi ding a chawi fuk naw a. Chu zoa chun Levi chi mi pakhat a hung nawk a. Ama khawm chun a hmu phing phing le lampui sir tieng chun a hel ve nawk a ti hi chang 32-na a khan a hung hril kai a. Levi chihai thuthlung hlui huna chun biekbuk enkawltu, biekbuk rawngbawltuhai an nih. Dan zakuo an hak a, sakhaw mi em em hai an na. A ṭhen chu khawnvar siena enkawltu dam, a ṭhen chu hmun thienghlima maicham enkawltu dam an nih. Vawizana ei natna, Eden bawsietna suol leia ei natna hi, biekbuk rawngbawltu, dan zakuo hakhai, dan rama thawhai, an lang chauha Kristien ṭha le mi ringumhai sukdam ruol a lo ni ta naw leiin, Levi chihai chun Eden panser, Eden natna paihai chu hmuhai sien khawm, an damna ding an lo kawl naw ang bawkin, eini khawma, eini tieng panga ei natna tak an damdawi an kawl naw leiin lam danga an lo hel angin, ei natna tak mi hmu fie pektu chu Samari mi Lal Isu chau hi lo ni ti hi, hi Bible thu hin mi hril hriet a lo tum a. Chuleiin chun Hebrai bung 8 chang 7 khan ei hang tiem chun, thuthlung hmasa chu demna um lovin lo um ni sien la chu, a pahnina ta dingin hmun um naw nih, tiin a mi hril a. Thuthlung hmasa ran thisena inthawina khan van khawpui mi ṭhuoi lut thei lo ni sien la chu, thuthlung thar maicham a pahnina, Krista inthawina hi ṭul naw ding a, Lal Isu inthawina hi ṭul naw ding chun Lal Isu hung pieng le hung thi hi ṭul naw ding a na. Amiruokchu thuthlung hmasa inthawina khan Pa lung a suk lungawi zo ta naw leiin, thuthlung thar maicham inthawina ṭha lem, Lal Isu Krista zawlnei rawngbawlna, thiempu rawngbawlna, ran thisen hmanga inthawina, dan hmanga rawngbawlna a suktawp a. Ama thisena thuthlung thar a mi hawng pek a. Kalvari tlanga ei damna ding kawt a mi hawng pek a. Van khawpui mihai chanvoa ei ngai kha, vawisunin khuo le tui le thiempu Lalpan a mi siem ta nih. Pathien hming inpakin um raw seh. Le chang 34-a khan ei hang tiem kai chun, Samari mi ṭha, Samari mi tu am a nih ti hi a hril a. Samari mi tu am a nih, a khuolzin fe hin a hmu a. Ama khan chu hel ve ta reng reng naw a. A lunginsiet ta em em a, a kuoma a va fe a. A lunginsiet em em a, ral khata inthokin a thlir a, a ti naw a. A lunginsiet em em a, a kuoma a va fe a. A pawpahai chun hriek le uoin a nal a, a tuom a, ama sa chunga chun an chuongtir ta a, a ti nih. Samari ti hi mi thiemhaiin an lo sui dan chun hnam hni kara nau pieng, Juda le Jentail kara nau pieng ti inla a ni tak awm ie. Juda mi hang ti dingin a nu hnam dang ni bawk. A chuong ang mihai kona chun Samari ti hi thumal hi an lo hmang hlak a. Judahai chun an tirdak em em a, Chanchin Ṭha Johan bung 4-na a, Samari nuhmei kuoma dawn ding mi pe rawh tia Lal Isu'n a hni lai khawma, Pu, nang Juda mi i na, kei Samari mi ka na, ieng dinga dawn ding i mi hni, a ti ngat kha nih. Mosie dana lem chun hieng ang hnam hni kara pieng ei tihai hi suon 10 chen khawma mipui pungkhawmna an ṭhang ding a ni nawh, lal ding khawmin inhmang ding a ni nawh a lo ti kha a. Thuthlung tiem dana ding chun nang le kei kuo hi Israel thuthlunga ṭhang phak lohai, chi inziet lohai ei lo ni ti hi a chieng bek bek a. Chuong ang bawk chun Lal Isu kha hi sui lut inla, Edena hliempui tuora inrumhai hmangaia, lunginsietna dana tuom mawitu Samari mi hi, a pa van Pathien, a nu Mari, chi hni kara inthoka hung pieng, a pa van mi, a nu hnuoi mi. Chuleiin chun Samari thumal hi Lal Isu chanchin hin sui lut lo thei lo la um tlat a. Ama chun Edena hliem tuora inrum inrum hai hi van khawpuia inthokin a mi thlir lem el naw a. Van ropuina silfen a thuom a hlip a, hi khawvela hin ei kuoma hung a. Ei pan hmain a mi pan a, ei pawm hmain a mi pawm a, a kuom ei tlung hmain ei kuoma hung tlung a. Edena ei pawpna tak le ei hliemna tak, thiempu le Levi chihai kuta ei damna ding um lo leia an mi hel kha, ama ruok chun ei damdawi ding hriek a lo pai a. Ei damna dingin, a mi tuon damna dingin uoin a lo pai lawk san a. Ei Bible hin uoin hi thisen entirna a ni hlak a nih. Esther bung 7 chang 2 kha ei tiem chun, chun Esther chun uoinin ruoi a ṭhe a ti ei hmu a. Juda mipuihai po po thina dinga dan siema um ta. Chu chu suta um theina dinga a ruoi ṭhena, Lal Ahasuer le Haman hai ruoi ṭhe dinga a fiel nia an ruoi ṭhena kha Estherin uoin a ni kha. Chuleiin chun uoin hi thisen entirna a nih. Chuleiin chun Lal Isu chun uoin ama thisen ngeiin ruoi a mi ṭhe pek a. Hriek Thlarau Thienghlim. A thisena ruoi a ṭhe pek hai kuoma a Thlarau Thienghlimin an nina indik tak, ei nina indik tak a mi puong pek a. Galati bung 4 chang 9 hang tiem lem chun, nangnin Pathien in hriet ni lovin, Pathien mi hriet in ni hnungin a ti hi. A thisena an tlan tahai, suola sawp fai tahai, Hebrai bung 9 chang 21-na, thisen suok naw chun ngaidamna um naw ni tia Pathienin a lo puong ta. Thisen suok loa a ngaidam thei lo ding nang le kei, Isu Krista thisen uoin ngei chun ei bat a mi tlak pek a nih ti hi Thlarau Thienghlimin a mi hei hril hrietna hmuna chun, Pathien ka hrietna tieng ni loin, ama mi hriet ka ni hin Lalpain ka hringnuna chawlna mi siem pek a nih. Pathien hmingin pakin um raw se. Chuleiin chun Samari mi ṭha chun a lunginsiet em em a. A pawpa chun hriek le uoin a na al a, a tuom a, a hung ti ta a. A tuom a, ama sa chunga chun an chuongtir ta a. Ama sa chunga chun an chuongtir ta a. Khuolbuka a fepui a, a enkawl ta a. Vawisun hin ka ngaituo a, eini khawm kohranhai hi Lal Isun ama sa chunga hin a min chuongtir tak meu hin ka hriet a. Ei felna a ngir thei ding ei ni ta loin ama felna chunga, ei ṭhatnain vana kai phak ta naw leiin ama ṭhatna chunga, ei ran thisenin ei suol a ngaidam thei ta naw leiin ama thisena, ama sa chung pei a hin min chuongtir a. A hringnain a min hringtir a. A hratnain a min chel a, a mi chel a. Khuolbuka a mi fepui a. Khuolbuk ti hi mikhuolhai chawlna, mikhuol tlung in tina a nih. Chu chu khawvela hin, hi khawvel hi hei ti inla, hla phuoktun khawvela hin mikhuol ka nih a ti ngei hin, hi khawvela hin mikhuol angin a min umtir a, khuolbuk um sawng ding ei ni naw a. A thisena van kawta mi hawng pek hai ei ni leiin, ni khat chu ei khawpui indik tak hi ei la lut ding a ni leiin, hi khawvela a khuolbuka hin a ṭhatnain a mi enkawl a, hmangainain a mi dawn tlai a. Iemani chang chun natna dam, hripui leia ṭit umna dam, tlaksamna dam, hrisel nawna dam, malsawmna le vangduoina hai hmanga mi enkawl hi Lalpan a phal a nih, ei kum hlun ding ram a ni naw leiin. Amiruokchu hnuoia khan ei hang tiem nawk chun, duli pahni kei dawka a pek a. Hi hin lo enkawl la, hi bak hi seng i lo nei a ni chun ka hung kir nawk phat le a dang ka pek sa ding che a nih. Khawvela hin Lalpa ṭhatna le lunginsietnain a mi enkawl a. A hung kir nawk phat phat an le, van khawpui, rangkachak khawpui, lungmantam khawpui, kebai pin suol um ta lona ram mi pe dingin, hi khawvela hin lungngaiin um hlak inla khawm, a mi la ṭhuoi nawk ding a nih ti Pathien thu hin mi thlamuonin hi khawvela hin a min chawltir a nih. Chuleiin kohranhai, ei va hang hamṭha de aw, thuthlung thar maicham inthawina. Hla phuoktuin thuthlung maicham hmasa hmang lovin, hnuoi le van inremna ruoi ṭhe dingin a lo ti ang elin, thuthlung maicham hmasa khan chu ran thaw theihai, miin suol a thaw chun rana inthawi a ṭul a, ran a nei ngei ngei a ṭul a nih. Vawizan ruoka hin chu ieng anga suol khawm ni sienla, inthawina dinga kel amanih, beram amanih, vaṭhutuok amanih, annawleh bawngchal amanih a ṭul ta nawh. Krista thisena thuthlung thar maicham inthawina Krista chun chatuona Pa lungawina hi Lalpan a mi buotsai pek a. Ran thisena inthawina chun kum khat suol a ngaidam hlak a. Krista thisena inthawina ruok chun chatuonin Lalpain suol a ngaidam a. Chuleiin chun ei inthawina Lal thisen zar a nih. Zion hla kan rem e, Salem kulpui sunga. Salem kulpui sunga leng kan ni, kulpo tieng thu kan hriet phak naw ti hla phuoktuin lo inzawt ang elin. Kulpo tieng ri tisa tieng thilhai ni ta lovin, kul sung Thlarau Thienghlim chenchilna, van tieng ri hre phakin, Lalpan Samari mi ṭha Krista zarin van neitu a mi siem a, hi khawvelin harsatna tuok inla khawm, ama nei lotuhai angin hi harsatna hi harsa ei ti ve naw a. Ieng lai khawmin ei kuoma um zing a nih ti Pathien thu hin a mi chenchil zing a nih ti hi kohranhai hin vawizan hin ei hang thlamuongpui, ei hang nuom tak zet chu nih. Le Pathien thutak ei hang hrilhai Lalpan ei chan senga dingin a tharin mal mi sawm pek raw se. Ka hun ka hmang zo ni sienla, tuhin ei unaunu Si Mary, Aw suol thim lungngaithlak takin ti hla kha Pathien inpakna hla sak dingin hun ei hang pek ding ni raw se.